Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan anugerah dan karunia yang agung daripada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini kita dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia ini, yaitu Langgar Taufikur Rahman, bersama-sama dengan niat dan tujuan yang sama, yaitu memperingati haul Abah Guru kita bersama, yaitu Al-Alimul Fadil Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sattipul Al-Banjari yang ke-20. Mudah-mudahan kita berdoa bersama-sama, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menurunkan rahmat yang agung kepada beliau, senantiasa mendapatkan kemuliaan-kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita nang hadir atau nang kada kawa mendengarkan senantiasa mendapat rahmat dan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, serta jahir batin kita husnul khatimah, sabaratan selamat dunia akhirat dengan berkat daripada Syekhuna Al-Alimul Fadil Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sattipul Al-Banjari. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat beserta salam senantiasa tercurah kepada junjungan Sayyidul Wujud wa Imam kulli maujud Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikut-pengikut beliau hingga ila yaumil jazai. Mohon izin ulun di sini sedikit membacakan daripada manaqib atau riwayat singkat hidup daripada Alimul Fadil Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sattipul Al-Banjari. Adapun kemudian daripada itu, Maqal Mukarram Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau masyhur yang kita kenal dengan sebutan Abah Guru Sakumpul, atau waktu sidin hidup itu sering dipiau oleh kawan sidin Guru Ijai yang masyhur lawan kita. Abah Guru Sakumpul ini yaitu beliau dilahirkan di Tunggul Irang Seberang, Martapura pada malam Arba jam 1:30 tanggal 27 Muharram pada tahun 1361 Hijriah atau bertepatan dengan 11 Februari tahun 1942. Beliau merupakan anak pertama daripada pasangan Abdul Ghani dan ibu sidin bernama Hajjah Masjah, di mana Al-Alimul Alamah Muhammad Zaini bin Abdul Ghani ini merupakan keturunan yang ke-8 daripada ulama besar tanah Banjar, yaitu Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, atau yang kita kenal dengan sebutan Datu Arsyad atau Datu Kalam Bayan, yaitu Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manab bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Mufti Muhammad Khalid bin Alimul Allamah Haji Hasanuddin bin Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, nafa'anallahu bihim wa bi'ulumihim fid dharain amin. Sebagaimana yang disebutkan oleh Ananda Solihin tadi di awal-awal, bahwa artinya kita nih untung banar tadi, kita ahli Banjar nih untung banar. Apa untungnya? Yaitu diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat kita ini seorang alimul allamah, pulang dah alim allamah bersengatan alim, tang sidin tadi kawa menghimpunakan antara ilmu zahir dan ilmu batin, tang andakannya di tanah Banjar. Artinya apabila aja kita hendak nih, jangan pun siang hari, malam ini, tengah malam, apabila aja kita hendak pulang, hilang isidin kawa. Ya kalau ada orang lo bisa siang aja kawa. Kalau karena pesawat ada waktunya. Kada kita nih kita nang atur apabila aja hendak hilang isidin kawa, untung benar kita syukuri. Kita syukuri. Apa? Yaitu dengan cara malihati apa-apa amaliyah nang ada lawan isidin. Jadi bersyukur benar. Jadi ulun teringat akan guru kami Abah Guru Hudari, waktu itu tahun 2005 kami berijazah lawan sidin. Lalu ujar sidin, sebesar-besar harapan sidin lawan Zuriyat Al-Mukarram, juga nang lainnya termasuk kita ini. Ujar sidin apa? Ini termasuk tanbih lawan kita, disuruh benar oleh sidin apa? Yaitu ujar sidin, sungguh-sungguhlah Tuhan ikam di dalam menghasilkan ilmu nang bermanfaat. Ilmu nang bermanfaat kita hasilkan.
Karena apa ujar sidin? Sepanjang pengetahuan sidin bahwa tidak ada yang lebih bermanfaat kita baik di dunia atau di akhirat selain daripada ilmu. Karena ujar Rasulullah SAW bersabda, aqrabun nasi min darajatin nubuwah ahlul ilmi. Nang paling parak benar lawan nabi-nabi tuh jakanya kita nih kawa jadi nabi setelahnya nabi, kalau kada ada lagi nabi setelah nabi, lah nabi abadah kada ada lagi nabi setelah nabi, yaitu nang paling hampir itu ahlul ilmi, kurang nang pengetahuan ilmu agama. Itu penting benar ya. Kalau man arada dunya fa alaihi bi ilmi wa man arada al akhirah fa alaihi bi ilmi wa man aradahuma fa alaihi bi ilmi. Nah itu. Jadi bila kita hendak hidup nyaman di dunia dengan ilmu dasarnya, di akhirat pun dengan ilmu, dan hendak keduanya nyaman tentunya adalah dengan ilmu juga. Jadi tidak ada lain ilmulah yang harus kita tuntut. Ilmu apa? Yaitu ilmu yang memberi manfaat kawan kita. Jadi bersyukur benar kita. Jadi hendaknya jangan sampai kita kosong dengan ilmu tadi. Artinya walaupun kita miskin, artinya pada bisin apa-apa, tapi jangan sampai kita miskin lawan ilmu tadi. Apalagi kawa aja kita bacari juga tadi, ilmu bacari kawa ilmu kita jangan sampai kosong. Jadi anak kita, bini kita, keluarga kita jangan sampai kosong dengan ilmu tadi. Ya tadi sampai menyakara kawa kita ya nanti sekolahkan tadi, sekawa-kawa itu kita sekolahkan supaya jangan sampai biasa. Ini penting benar. Ingat benar ulun salah satu nang pasan sidin yang paling penting benar di sini ya tadi, jangan sampai kita ada menghasilkan ilmu nang bermanfaat. Kemudian lagi Al-Mukarram menyebutkan bahwa nama sidin waktu kecil adalah bernama Usyairi. Kemudian kenapa jadi nama sidin ini diganti? Waktu itu adalah sidin waktu itu dimimpi bertemu lawan Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Al-Husain. Kemudian Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Al-Husain ini menyebut akan gelar dengan sebutan terhadap sidin dengan Zainal Abidin. Zainal Abidin, perhiasan orang-orang ahli ibadah hadiah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan lengkap dipakaikan, mulai jubahnya, bolangnya dipakaikan Sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Al-Husain. Lalu sidin ceritakan lawan Abah sidin sehingga digantilah ngaran sidin tadi dengan Muhammad Zaini tadi. Nah, juga tapaulan dengan salah satu ulama di Unggulirang dengan Muhammad Zaini tadi nama tapaulan. Jadi kita bagus mengambil ngaran kayak ulun bahari di ngarani Badruddin tapaulan dengan tuan guru Badruddin. Ya madakannya ada keturunan orang alim, ada juga miripnya tuh. Ya kalau witan kita benar kayak itu, mudah-mudahan jadi orang kayak orang asan dirinya barang artinya. Lagi tahu pasal orang lain anak punya segala macam. Kita Paulan jadi bagus malah ngaran tenang bagus malah ngaran. Jadi ada kisah ada orang bertakun malah ngaran lawan guru bertakun. Guru ngaran apa nang bagus ngejar guru anak kita apa babinian kan hakin babinian. Ban apa guru nang bagus Maryam. Kalau kalau apa Maryam jan. Dia katanya Maryam tuh gandalan guru nang lain pada Maryam pang kaulah jan. Iba takon doang guru, maka itu pistol aja juga guru. Ganalan bang, jadi dihalusin pistol yang letak. Bagus sudah guru mencarikan Siti Maryam yang letak. Jadi Al-Quran, ya Al-Quran itu pilih-pilih juga. Mencari ngalap penyakit, ngaran Firaun yang letak. Salah ngaran Firaun. Ya, jadi tapaulan tadi bagus benar. Apalagi ini sudah tak masyhur banget ngaran-ngaran ini kada bahari. Kalau apa nah kita lihat misalnya tunggul, kita lihat tunggul ngaran anak yang letak. Macam-macamnya bulan, kita lihat bulan. Ini sudah alhamdulillah masyhur benar. Apalagi masalah akikah ini dulu kita kata tahu akikah ini ramai sudah masalah akikah ini dulu korban masyhur benar. Nah itu. Jadi nama sidin tadi diganti dengan nama Muhammad Zaini tadi. Dan sidin senantiasa berada di samping daripada kedua orang tua beliau dan nenek beliau yang bernama Salbiah yang senantiasa memelihara dan mendidik beliau dengan penuh kasih sayang sehingga tertanam di dalam diri beliau tauhid yang kuat dan akhlak yang tinggi serta mulia. Nah itu. Jadi dasar orang-orang terdekat kita juga
Makanya kayak apa caranya kita mencontohkan, kita pada kaum mencontohkan dengan baik lawan anak bini kita tadi dengan yang baik, supaya pernah yang pertama dilihatnya adalah kita orang terdekat tadi. Apalagi beginian itu paling benar, hati-hati karena kita pandai karena kita ditirunya karena yang pertama dilihat adalah rumah abah. Nah jadi abah besok kumpul ini mulai rumah abah sidin ini sidin mendidik dengan didikan yang bagus tadi, terutama tentang ilmu tauhid tadi. Kemudian lagi di masa belum balik sampai baliknya, beliau dipimpin secara rohani oleh Al-Alimul Allamah Ali bin Ibrahim dan Alimul Fadil Haji Abdurrahman Sidik Sapat Tambilahan dan Alimul Allamah Haji Syarwani Abdan Bangil. Kemudian diserahkan kepada Kiai Palak, kemudian Kiai Palak menyerahkan kepada Sayyid Muhammad Amin Al-Kutubi. Dan dari Sayyid Muhammad Amin inilah banyak sidin menimba ilmu tentang syair-syair, qasidah-qasidah. Dan dari Sayyid Muhammad Amin Kutubi inilah diserahkan kepada Datu Sidin, Datu Arsad Al-Banjari, dan langsung dipimpin oleh Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Sahdan beliau adalah merupakan hobinya senang sekali membaca Al-Quran. Jadi sidin bingung bana membaca Quran tadi, hobi bana membaca Quran tadi, sampai-sampai ada tempat khusus kesan membaca Quran tadi. Sidin membaca Quran tadi ada tempat khusus karena Quran ini salah satu mukjizat yang paling besar ya pada kita agama Islam. Quran sampai-sampai hafaz Al-Quran. Saking asik membaca Quran tadi sidin sampai kepada ayat wa kana Allahu sami'an basira. Sampai-sampai sidin asik membaca tadi wa kana Allahu sami'an basira. Di saat itulah Allah Taala membukakan hijab lawan sidin sehingga sidin termasuk diberi khususiyat dengan asap isi tadi. Orang-orang nang alim orang-orang alim, orang-orang wali tadi kan pada memandak kasap hisi tadi, kita hendak supaya kasap hisi tadi. Ya mungkin kita memandak kasap hisi tadi yang mau jadi pendukunan kita kau menangguh-nangguh ini itu ya kalau orang kada memandak. Malah orang kada hendak kasap hisi itu. Kita hendak cari supaya kasap saja. Nah sehingga apa-apa nang sidin paraki batu-batuan, rumput-rumputan, besi-besian, berataan itu memberi salam bila bertemu apa guru memberi salam. Dan mereka itu apa aja wasi tadi rumput segala matanya menyebutkan akan keistimewaannya masing-masing. Kepada ya kalau jakai berkuasi tuh pada ulun ini khasiatnya ya kalau rumput ulun ini kasan obat ini ban sidin itu diantara aromah atau kemuliaan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau. Lagi beliau adalah halnya suka bersilaturahim, menemui orang-orang tua dan orang-orang alim. Jadi hubung benar bersilaturahim tadi sedikit mailangi lawan orang-orang tua dan orang-orang alim-alim. Ini bagus benar lawan kita, mana kita bisa anak dielang akan lawan orang alim tadi, paling kadang minta baca akan doa, minta dipakan orang alim tadi, dielangi sedikit orang alim di mana ada atau sudah mati kada apa-apa juga, sudah wafat sidin makam sidin kuburan sidin gawa belang sudah kubur sidin supaya pinando sidin tadi insyaallah dengan berkat kita tabarukan silaturahim tadi Allah Subhanahu wa taala akan memberikan taufik dan hidayah sehingga kita termasuk orang yang mendapat beruntung dunia dan akhirat. Jadi bagus benar silaturahim kepada orang-orang alim. Di antaranya sidin mengunjungi Al-Alimul Fadil Al-Arif Billah Haji Zainal Ilmi. Jadi sidin walaupun lawas menghadangi itu hendak kesalaman aja lawas menghadangi. Ada kita bila lawas sidin kada datang guru kita dia bisa balik itu sidin kada. Saking istiqomahnya itu menghadangi lawan perguruan tadi bila lewat basalaman aja. Basalaman kayak kau basalaman. Nah, jadi luar biasa. Jadi ini kalau kita ambil kurang hebat yang kayak inilah, kurang hebat dasar dari apa? Kurang yang hebat-hebat. Jadi bagus benar kita dari apaulan ambil berkat kepada orang-orang alim dengan mengunjungi maelang di sini baik yang masih hidup atau yang sudah mati tadi. Kemudian Al-Mukarram pada tahun 1958 Al-Mukarram berhadam kepada Tuan Guru Haji Badruddin di Majlis Maulid Al-Habsiyah pada tiap-tiap malam Jumat, dan Al-Mukarram membawakan jamuan minuman di majlis tersebut. Jadi sidin membantu Tuan Guru Badruddin tadi berhadam
Jadi orang menuntut ilmu nih, nah kayak apa aja pintarnya, nah kayak apa aja alimnya, bisa jadi kena di sekolahan pintar ya, kalau terdapat ini bisa jadi kena boleh kada dapat lagi karena apa, kadang ambil berkah lawan keburuan tadi. Bisa jadi orang tadi belajar sambil bahadam lawan perburuan tadi ya, kalau tak bisa apakah membersihkan rumah sidin kah, mandangani apakah keperluan sidin, kita dangani, kita bantui bahadam kita lawan sidin ya, kalau bisa jadi dengan berkat itu tadi kita diberikan barokah daripada ilmu kita tadi. Nah, jadi kami pun waktu dahulu menuntut ilmu seperti itu juga. Jadi mengisahkan merasa bujur nih. Karena kepintaran ini kalah lawan orang lain. Kita nih pintar kalah lawan orang lain. Orang khusus belajar, kita sambil belajar tuh sambil menangani keburuan. Jadi orang tadi belajar menghafal tadi ada tadiri, kita belajar sambil tadiri, sambil tapi hafal tadi. Tapi sidin tertawa aja almarhum guru Bahari ya, waktu di banknya telah lawan di apa di pemangkih waktu itu kita hafalan sambil membantu perguruan. Jadi barokah itu akan timbul dengan berkat kita berhadam kepada guru kita. Ada sempurna ilmu kita, pelajaran kita tadi tanpa melewat kita berhadam lawan perguruan tadi. Jadi kita mengambil berkah dengan cara berhadam lawan perguruan, membantui perguruan kita tadi. Kemudian lagi al-alimul fadil sidin himong dua membangun kubah-kubah seperti di Karangtengah kuburan Tuan Baju, Tuan Bidur, al-alim Haji Muhammad Abdul Wahab Bugis dan Fatimah dalam satu kubah, dan kuburan al-alimul alamah Haji Muhammad Said Wali bin Muhammad Amin. Jadi sidin membangun kubah, memasyhurkan kubah-kubah apa, membangunkan kubah-kubah dan kuburan-kuburan yang ada kubahnya sidin bangun. Karena sidin ujar sidin waktu itu apabila sidin tuh berjalan malam, bangun berjalan malam nyarak nang kayak satrongking tuh naik, sidin datangi atau bajikir di telinga sidin terdengar, sidin datangi pastilah kuburan tadi adalah orang-orang mempunyai kemuliaan. Lalu sidin masukkan, lalu kita nih kawan kita karapinan dulu nih kuburan-kuburan wali-wali tadi, lalu dibangunkan sidin kubah, lalu kita kawam ambil manfaat pulang ziarah kubur wali-wali tadi. Itulah di antara kelebihan sidin awam menandui orang-orang yang isi kemuliaan tadi. Kemudian lagi al-mukarram sering sekali menghidupkan lagi ilmu atau majelis amaliyahnya seperti majelis Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, yakni selalu dipenuhi oleh para penuntutnya, baik selalu bertambah baik di dalam negeri ataupun luar negeri, para pejabat, masyarakat, habaib, tua dan muda, bahkan guru-guru yang pernah mengajarinya pun mereka belajar dengan abah guru karena mereka tahu akan hal dan makam al-mukarram, sehingga mereka sangat mencintai dan menyayangi. Jadi tentang misalnya anum walaupun anum sidin, tapi karena tahu makam abah guru, bahkan habaib, guru-guru sidin yang pernah mengajari sidin pun senantiasa datang ke majelis sidin tadi karena tahu akan makam kedudukan abah guru kita tadi. Al-Mukarram wafat pada pagi dini hari Arba waktu subuh tanggal 5 Rajab 1462 Hijriah bertepatan dengan 10 Agustus 2005 Miladiah. Walhasil di sini kita mengambil berkat daripada aulia Allah Subhanahu wa taala karena memandang sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda dzikril auliya tanzilur rahmat, artinya ketika dibacakan karamat aulia Allah taala itu atau kisah-kisah riwayat hidup singkat para wali itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membacanya atau orang yang hadir mendengarkannya. Oleh karena itu apabila ada orang membacaan masalah manakib ini, jangan pandang siapa yang membacanya, tapi pandang sahibul haul atau manakib yang dibaca orang itu tadi. Apa yang membaca ini kata itu pang orangnya, kalau yang kita pandang adalah orang yang isi kemuliaan tadi, manakib-manakibnya tadi. Insya Allah Allah akan menurunkan rahmatnya. Apalagi ini hari hujan pulang bertepatan, hujan harinya pulang hari ini. Ya, kalau mudah-mudahan dengan berkat hujan tadi gugur terhapus dosa kita berataan. Dan dengan berkat hujan ini pulang turunan Raja Piraki nang kaya darasnya banyak hujan yang guguran ya. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memanjangkan umur
kita untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini mudah-mudahan kita juga mendapatkan husnul khatimah walaupun kita mati dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan selamat kita zahir batin kita selamat beruntung dunia akhirat dengan berkat sahibul haul Syekh Al-Alimul Fadil Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sakuntul Al-Banjari. Dan ini nang ulun sampaikan dahulu, mudah-mudahan ada barokahnya pada pertemuan kita ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmatnya kepada kita sahabat. Wallahu a'lam bishawab.